Tuhan ai baman wajud asamai oi tamania Latu jalambi kain pamane wedara lekone latu anai baka sarajuone latu anai tamania iya gelage baka singgala
Di laman
Wah, Nabi kau sekalian. Nabi. Jangan ada coba.
Santai lari. Santai lah. macam tu dia mah. Ya, lah boya tadi.
Tahu lo ni dah. Yo macam puno mangkok yo lah. Dah mau hari dah begini. Kayak ni barang ini. Itu sabali de patara paman hojru de awa aku da anantakan patara biama sana aburu aku tapi mani itu rasul Bacarang abatu balang lai katan lo oi mau ya anu baru kini awak iyo kan kok dia kebana candonan gadang rangasi tujuan indak galupo Dan kami kategorinya boleh gadang basayo pulo di dalam begini dan kurang bagi pinang ada pulo. Koda pilihnya dan sampai kurang sabak ular bertatari di pendakian. Kepapa bana ketaranya udah membawa lame sambuangan kabapi wakulah haruda kok di guguannya. Bentar aku udah bari gini kok. Agak ikhlas. Bulu rancak ku mangilo atau dibawa kagalangan tajiruncang sesoba biso bapan kagala kabalakang kala jamanang kababana setio dunia lai satu punya garok
lalamu ida baguro bakana ala di barida ida jubola dengan lain parangai galinta darek baru patongo kurang kabau rasoina ada galinta lain
patah tidak kajadi kota kajadi main saja ke berang uranan banyak marantau jauh malah gitu nedai di rantau ni aku sampaikan rumah gadang di Bukit Tinggi. Oi di laman tetangga lumbung rumah Ramina tu agak nyoda oi daujang oi pada tak bana dalam hati tak rasanya tak langsung tak ada hati dah karena juone dah oi ayo Away lah dan lain. Mulai dah. Pakai korok. Ajar dulu nanakan ruang watara mulai nambakan dah agak ruang cadonyo tak mungkin nedania ika sampai siang laju malam nanakan bang babedanyo lara mulai sabala dulu datang bana denai besudah ikora mitos ditembak ilmu usala tangguang patara udah mambilai sampaikan bana onde dawe kaguncaino oi naramolai siramolai nanalengai bilo kadi mulai karajo kita natabakan lai Lagi mama dah yo. Mau ke kumpul. kodi piaman namanya padila sarasa kodi piaman padila sarasa kok ramulai ne udah kami lakoju kok ramulai ne udah kami koju pada batamu ne dawe la bayi usah akibat tambah ne dawe sakit juo narakan doang sakit juo ramulai dikarolet onde dah motor maksimun gambangan padang narakan doang haji ala kale ayah dan minum takkan sayang jopik mangi dak akan jadi dek jauh jambang Pandang barang tu ya. Apo de udah dipik mangi nana katuju. Coy
Bati bati gole bahagia dari henyu. Nara mulai sira mulai Oi. Kalau upir bagi kat sini. Dan negara padam. Apa suara lah tanah garap? Lagu liga-liga. Gali-gali lah 3 kali. 3 kali dah. Lagi lah. Lenta dah ngak kami berenang dah jang. De corazono, yo te
Mga suara. lagu mak, lagu Manjuro. Oh mak, lagu nak minta. Apa lagu? Manjuro yang kuat tu. Dia karena udah bari
kasih rompak ikut lagunya. Itu lagu favoritnya lah. Pamangape enak lagi ni odawe jan saling mo bajanji sajo. Jan saling mo bajanji isajo odawe. Iya bakana ganti dapat taraji bodangan buku barapo hari kini odawe nalalo kadi jagokan nalalo kadi jagokan odawe iyo Tenang hati nyuda bari bagurau dia suaju takalamu bana mengganti bang adio dan so itu kota basu ojo itu kota basu koda Woi popo anak nak pakai tanah. Lagi pokok dah. Lagi pokok tu. Alah. Gula lalu kadi jagokan takwi awak kok dicotono. Sabalum katapak tangan nadawoy jam suri awak tuan anu. Ijan suri awak anak anu dabari oi banyak tina naris wala sapu kamangatokan bisiko senjang tujando jadi udah kapayo kumbu udah tiok kala lo di dendangan di gosok kapalonyo Jadi juga berkumpul semua. Ya mak. Baik masuk dah. Oi. Nah. Nah. Nah.